ahkying ten hta gaw, dai ni na, na la na rai nga ai, Karai mungga hpe, htawn tsun ya mat wa na, sara num kaba Lahpai Nang Doi hpe, ndai ahkying ten kaw na ten jaw sai hku re law. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re, anhte ndai Karai Kasang mungga rai n tsun shi yang e, ndai ya scholarship hte seng na i, anhte kashu kasha ni, anhte buga hpung kaw na kashu kasha ni mung, ndai zawn na, daksu lung mat wa sai, i lung hpang wa sai ma ni, ndai zawn na scholarship hpe hkam la lu ai, Karai Kasang a chyeju re ai. Ya anhte tsun dat yang gaw shawk nnyen shagu lu ai, dai hku mung n rai nga ai. Yawng i anhte scholarship ngu gaw gara kaw, gara daksu kaw rai timung, shawk sa wa jang gaw masha ni shawk ai masha ni law law nga ai i, dai ni kaw na shanhte ni essay ni ka ra ai i, shanhte ni dai kaw galaw shangun ai lam ni nga ai hpe shanhte jahkum tsup nna me e, shanhte ju dik rai n du shang ai shawk la ra ai hku rai nga, KBCSA kaw mung dai hku sha shanhte galaw nga hku re, jang gaw dai kaw na mung anhte buga hpung kaw na anhte kashu kasha ma ni mung, shawk ai kaw na mung hkam la lu ai majaw mung, dai gaw anhte ma ni hpe mung grai kabu na shanhte na matu mung grai chyeju dum sai hku re ai, arawng mung la sai hku re ai. Dai hte maren anhte MIKBC hku na rai timung, anhte a kashu kasha ni hpe e shalat ai hku na me e, law law mi n rai timung, anhte mung scholarship fund ngu hku na anhte ma ni a matu mung san tawn da ai, dai kaw na mung shanhte mung shawk ra ai, maren sha i essay ni ka ra ai, dai zawn re ni hpe e galaw ten hta shanhte hku na mung, ndai zawn re na hkam la lu ai mung, Karai Kasang a chyeju rai sai, ngu na mung shawng nnan tsun mayu hku re. Dai ni gaw i, anhte jawng kaw lung ga ai, nang kaw na ma ni gaw chye ai i, galoi mung sharin taw nga ai sara ni n nga sa nga jang gaw, substitute teacher nga galoi mung sa ai i, dai shani sara n nga jang e gaw, she jang e substitute teacher ni galoi masa jang gaw, substitute teacher nga jang gaw, ma ni gaw kadai nau, kayu nau n tsai ai i, laika mung atsawm n sharin ai law nga na i, dai hku rai, sharin timung kadai n madat ai, dai zawn re ai hku rai nga. Jang gaw dai ni gaw ngai mung substitute teacher gaw re ai rai timung, anhte gaw i Karai Kasang hpe nawku daw jau ai hku na mung re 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 majaw gaw, anhte gade sha mi nga nga, i anhte nawku daw jau lam gaw maren sha rai na re ai, Karai Kasang hpe nawku ai ngu gaw masha law ai, n law ai n re i, anhte masat tawn hta aten du jang nga ai masha ni, anhte rau sha Karai Kasang a hpe nawku daw jau na matu rau shang lawm na hku re ai re majaw gaw, dai ni ngai hku na mung, mungga hpe e, ndai Marku laika daw kaba 2 kaw na hpe e npawt tawn na, tsun garan kachyan mayu hku re, jang gaw ndai hpaw galu gaw loi galu ai i rai timung, anhte nawng e mung Chyum laika mung hti na aten mung nau n lu lu re re majaw gaw, ndai Chyum laika hpe sha pyi naw gaw hti na i, jawm madat n-gun la ga, ngu na mung lajin mayu hku re. Daw kaba 2, Marku daw kaba 2 kaji 1 kaw na 9, 10 du hkra re ai. Ya tawng marang mi na ai hpang, Kaperna-um de bai shang yang, dai nta hta e shi rai nga ai hpe na gara shajang ma ai. Dai rai nna, masha lanlak zuphpawng nga ma ai rai nna, chyinghka lam makau e pyi shanhte a matu shang shara n nga hkra rai nga ma ai. Shi shanhte hpe dai mungga tsun dan mu ai. Shaloi hkum katsing si ai masha langai mi hpe marai mali hpai nna, shi hpang de tawn da mu ai. Masha wunawng wa chyat nga ma ai majaw, dai wa hpe shi hpang de n jashawn lu jang, shi rawng nga ai nta magap hpe shanhte kayen kau mu ai rai nna, dai hpe tawk waw nhtawm, katsing si ai wa hpe yup rai hte nawng shayawn dat mu ai. Yesu gaw shanhte a kamsham ai myit mu jang, "Sha e, na a yubak dat kau ya sade ai," ngu nna katsing si ai wa hpe tsun wu ai. Dai yang e laika ka ai sara ni nkau mi dung nga nna, "Ndai wa gaw hpa rai ning nga tsun a ta? Shatan nhkan ga shi tsun nga ai. Karai Kasang sha n rai yang, yubak dat kau ya lu ai gaw kadai wa rai nga a ta?" ngu nna shanhte a kraw kata e myit aru nga yu ma ai. Shanhte gaw tinang a kraw kata e shingrai myit aru yu nga ma ai hpe, Yesu gaw shi a wenyi hta chye chyang nga ai majaw, shanhte hpe, "Hpa rai, nanhte hpa rai kraw kata e ndai hte wa myit aru yu nga myit ta? Dai katsing si ai wa hpe, 'Na a yubak dat kau ya sade ai,' shing n rai, 'Rawt u, na a yup ku hpe la nna hkawm wa na,' ning ngu tsun ai ga, yan hta gara mahtang grau tsun loi a ta? Rai timung, Masha Kasha gaw ga ntsa e yubak dat kau ya lu ai ahkang aya lu ai gaw, nanhte chye nga myit u ga. Dai hkum katsing si ai wa hpe, nang hpe ngai tsun de ga, rawt u, na a yup rai hpe la nna, na a nta de wa nu, ngu na tsun dat wu ai. Shaloi jang shi rawt nna, shi a yup rai hpe lang let, mahkra a man e pru wa ai. Dai majaw nlang hte gaw mau mahka nga ma ai rai nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, anhte galoi mung dai zawn re ai n mu yu ga ai, nga ma ai, nga. Ya anhte ndai Chyum laika i ndai gaw, galoi mung anhte na yu taw nga ai Chyum laika langai mi re, ma ni Sunday school prat kaw na i sharin chyen hkaja hkam la lu ai mungga langai mi re. Rai jang e, ya anhte Madu Yesu Hkristu ndai shamai tsai wa ai magam bungli lam ni hpe e anhte yu dat ai shaloi, masha nkau mi i kaga aten ni hkan e anhte yu dat ai shaloi ten hta gaw, masha law law gaw Madu Yesu Hkristu hpang de e sa wa nna, i shanhte hta byin ai ana ahkya ni hpe shamai tsai ya na matu, shanhte nan lu sa du ai ahkying ten ni mung nga ai. Ya ga shadawn tsun ga nga jang gaw, i anhte ndai 12 ning tup ndai sai htaw ai num. Dai jan gaw shi, Madu Yesu Hkristu ndai shawa wunawng wa hte na hkawm taw nga ahkying ten hta, Madu Yesu Hkristu a banzat hpe sha pyi naw gaw lu hkra kau taw gaw, shi mai na re ai, ngu hpe shi hkrak sha kam ai. Jang gaw, dai ten na shanhte a htunghking lailen hku na nga jang mung, shi gaw sai htaw ai num re majaw gaw, i, masha hpang masha wunawng nga ai shara de e, n mai sa ai num re. Rai timung, shi na asak hpe pyi shi n hkrit hkra, i, shawa ni chye yang mung, shi hpe mung kaning rai mung rai wa mai ai masa rai nga. Rai timung, dai hpe, rai timung, shi gaw Madu Yesu Hkristu hte sha hkrum lu taw gaw, ngu na, shi shakut nna nan sa na, masha wunawng wa lapran kaw i shi sa na, Madu Yesu Hkristu hpe e shi sa ahtawk ai. Shi pyi n hpyi ai, Madu Yesu Hkristu hpe shamai ya rit nga na pyi n hpyi ai i. Madu Yesu Hkristu sha hkrum yang gaw, shi mai tsan ai re ngu na kam na, shi nan kanaw sa i. Dai zawn re mung nga ai. Bai na kaga, anhte ndai manggang kap ai marai shi i. Dai ni mung Madu Yesu Hkristu gaw shanhte hpe shamai ya lu ai re ngu hpe chye na, Madu lai sa wa na lam de e shanhte ni sa tsap nga nna i shawa de gaw n mai shani ai. Tim tsan tsan kaw na Madu Yesu hpe e jahtau na shamai tsai ya rit law nga na i aja awa shanhte jahtau rai di na Madu Yesu Hkristu shanhte hpe e shamai dat ya lam ni hpe mung anhte mu mada lu ai. Bai na ndai myi n mu ai, i, myi n mu ai la langai dai wa mung shi gaw, Madu Yesu Hkristu myi n mu na shi n lu sa hkawm timung, Madu lai wa ai hpe shi chye ai ahkying ten hta, jahtau na i marawn na, ngai hpe shamai myi shamu la ya rit nga na, Madu hpang de e, shi hpyi nna me e, mai tsai lu ai chyeju ni lu la ai. Nkau mi bai rai sa nga jang gaw, i ya ga shadawn ndai wet yu pyan n ga le i, ma hkumbawp lawu na me e, galau taw taw re na, i, ndai n kaja nat shang ai, nat shung shung re nga na, kawa gaw Madu hpang de e woi sa wa ai, Madu Yesu Hkristu hpang de shamai tsai ya na matu i, kanu kawa ni dai hku na woi sa ai ahkying ten mung anhte mu lu ai. Bai na i ndai Roma hpyen la, hpyen du n ga le, Roma hpyen du wa mung shi a ndai mayam i, shi grai myit su ai kangka ai mayam dai wa si na matu i machyi kaba hkrum nga ahkying ten hta, oh, i Madu hpe pyi naw gaw Yesu hpe pyi chye kamsham ai n re ai, Roma la langai mi, hpyen la, hpyen du jau bu langai mi, shi hku na me e, shi a sape, shi a ndai mayam wa hpe shamai shangun mayu majaw, Madu e, nang nan n sa ra ai, i, nang nan n sa ra ai, nang ndai kaw na sha pyi naw gaw, ga hkaw hte mi sha mi re, nang tsun dat yang gaw, nye na ma gaw mai na re ai, nang nan pyi n sa na n mu ra, i, anhte Roma hpyen la ni ngu gaw, amying sha re, lahta na amying du dat jang dai du ai amying hte maren shabyin ra ai, i, dai re majaw ya nang mung n sa ra ai, shamai na matu sha shana dat rit nga i, shi a ndai mayam wa a matu, shi, i, sa Madu kaw e hpyi ya ai, i, hpyi shawn ya ai. Oh, anhte kanu, Hkanan kanu num i, num jan dai mung, Madu Yesu Hkristu hpe n chye tim shi kasha si machyi na re re majaw, sa tsun re shaloi Madu Yesu Hkristu hpang de wa tsun ai shaloi, tinang a kasha ni hpe jaw sha na, lusha hpe, gwi hpe hpa na jaw sha na ta, nga i, dai nga tsun ai shaloi, Aw, i ndai saboi kaw na hkrat ai kaji kajaw mukhek sha ni hpe pyi naw gaw, hta lu hta sha na matu gaw mai nga ai, gwi ni mung sha na matu gaw mai nga ai, nga. Tinang a kasha a matu, i, kanu gaw, Madu Yesu Hkristu galaw ya lu ai, ngu hpe chye na me, kanu ni woi sa ai, i, kawa ni woi sa ai, dai zawn re ai, i, ndai Yairu na kasha na lam hpe yu dat ai shaloi, maren sha re, i, kasha si mat sai hpe bai jahkrung la ya, kawa hku na. Dai zawn re, i, tinang a kanu kawa ni woi sa lam ni nga ai hpe mung anhte mu mada lu ai. Jang gaw, ya ndai kaw e, ndai Marku laika kaw tsun nda ai ndai hpe yu shaloi gaw, kanu kawa ni mung n re ai, i, shi hte ndai hkum katsing si ai la wa, i, shi hte chye ai manaw manang ni, i, ndai marai mali ndai gaw, i, shanhte ni, shanhte manang wa byin taw nga ai ndai hkum katsing si na me e n mai shamu lam, n mai hkawm rai taw nga ai masha ndai wa, shamai tsai na hpe e ra nga ai wa, ndai shamai tsai ra wa hkam hkrum na wa mung, shi nan mung Madu Yesu Hkristu hpang de e shi n lu du sa lu nga ai, i, shi n lu sa lu ai. Ajang gaw, ndai manang ndai ni gaw, ndai gaw, anhte ni Madu Yesu Hkristu hpang de woi sa yang, hkrak sha ndai gaw, ndai wa gaw mai tsai wa na matu mai byin na re, ngu ai ndai lam hpe chye na me e, Madu Yesu Hkristu hpang de e ndai manang ni ndai ni gaw woi sa wa ai, nga i. Dai re majaw, dai ni na ngai na mungga hpe e madung dat ai gaw, ndai lam re i, yup ra hpai ai, yup ra yup ku hpai ai ni, ngu, dai hpe e anhte n-gun la shangun mayu hku re. Ya ndai manang marai mali ndai ni gaw, shanhte ni gaw kadai ni re ai, i, n chye ai, ndai machyi masha ndai wa mung, Madu Yesu Hkristu na lam na yu kun, n na yu kun, anhte ni n chye ai. Rai timung, ndai masha marai mali ndai hte, ndai wa hte gaw, anhte na manang ndai wa ndai hpe mung, Madu Yesu Hkristu gaw hkrak sha teng sha shamai ya lu na re, ngu shanhte chye na kamsham ai ni rai nga. Dai re majaw gaw, ndai yup ku kaw e manang wa hpe hta hpai na i, anhte detail gaw n chye lu ai, manang wa mung sa mayu kun, n sa mayu kun, i, gara hku re kun mung gaw n chye ai. Rai timung, gade hkrun lam galu kaw na mi ndai wa hpe hpai nna me e, law malawng gaw, i, Madu Yesu Hkristu gaw mungga hkaw tsun hkawm yang gaw, dai mare kaw na ni sha n re, kaga makau mayang hkan na ni mung law law sa na, sa du chye chye, madat hkam la ai, machyi masha ni hpe e shamai tsai ai lam ni mung galaw chye re majaw gaw, gade ram tsan ai kaw na dai wa hpe shanhte marai mali ni hpai nna me e sa wa sai, anhte n chye lu ai. Rai timung, ndai wa hpe e shanhte ni grai shakut nna, i, Madu hte hkrum lu na matu, ndai wa hpe e jahkrum ya lu na matu, shanhte ni woi sa wa sai, i. Jang gaw, anhte Chyum laika ndai kaw e anhte hti dat yu shaloi, ahkying ten hta mayat anhte na sai, i. Madu Yesu Hkristu nga nga ai dai nta kata gaw masha htep rai mat sai, i. Kadai n lu shang mat wa sai. Dai wa hpe e, Madu hpang de e, woi sit, makau de e woi sit sa wa na matu, pyi naw gaw n rai mat sai, madang gaw rai mat nga. I, dai yang gaw, anhte lama kaga masha ni she yang gaw, masha mung chyat taw nga ai hte, i, kaning, lam kayen ya na matu mung n mai, lam yen na matu shara pyi n nga hkra chyat htep sai nga yang gaw, anhte woi sa ni gaw, "E, yau sai law, nau, nau jam jau ai law, dai ni sha gaw n di kau saga," nga mung, i, tsun mung tsun wa chye, i, dai n rai yang mung, "A ga, ya hpang shani hkan hte rai tim sa yang sa saga law," ngu yang ngu wa chye, i, dai n rai yang mung, "E, jang she bai wa nhtang wa mat saga law, yau sai nau, nau yak la ai," Tsun mayu gaw, mayak mahkak gaw, ndai woi sa wa ni a matu mung, mayak mahkak gaw nga taw nga. Mayak hte, dai hte hpe hkrum nna me mung, shanhte ni, "E, yau sai law, bai wa saga i," ngu na mung mai i, shanhte ni let shaw kau mai ai. Bai nhtang wa mat ai sha mung gaw rai nga. Dai wa mi, machyi masha wa mi, gade wa mi, "E, n re law, n byin byin hkra di ya mi law," nga timung, dai bai hpai dun sa na ni n nga jang mung, n mai taw nga. Rai jang gaw, ndai mali ndai gaw, dai zawn re yak ai lam nga timung, aw, n byin byin hkra, i, shanhte ni htaw rum gaw kata de e, shanhte ni lung ai. Masha dai hpe e hpai nna me shanhte ni hpai shalun ai. I, nta rum gaw ni baw la ai. I, baw la, nta madu chyawm gaw kadai re kun gaw n chye le i, tinang nta hpe, o de nta kaw na ni dung e dang e nga na mi baw taw kun gaw n chye le i. Rai timung, dai wa dai yup ku dai hpe e jahkrat na matu dai ram kaba hkra mung baw ra hku rai nga. Kaning re nta ngu chyawm gaw, i hkrak gaw n chye, rai timung, dai ten na Yuda masha ni a nta, i shanhte gaw ndai ntsa de mung flat gaw law malawng gaw dai baw rai nga, jang gaw dai ni hpe e shanhte ni kayat baw rai di na, Yesu man de shanhte sharen dat ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Rai jang gaw, dai ni ndai kaw na anhte ni sharin la lu mai lam gaw hpa baw ta nga jang e, Madu Yesu Hkristu gaw ya ndai Marku laika kaw na tsun mada lam hku yu ya shaloi, ndai marai manang marai mali ndai na hpe e, Yesu gaw da shanhte a kamsham myit mu jang da, i, ndai woi sa wa ai ni a kamsham ai myit hpe mu jang nga na me e, Madu Yesu Hkristu gaw ndai machyi masha ndai hpe shamai tsai ya na matu mahkrun lam tai wa lu ai. Ya dai ni anhte na asak hkrung lam hta e, anhte ni hpe e ning re zawn re manang ni mung anhte ra nga ai, ngu hpe mung anhte mu lu hku re. Makam masham hta kaja wa sha nan ndai gaw Madu Yesu Hkristu hpang de woi sa wa ra ai, ndai wa hpe e Madu Yesu Hkristu hte nan jahkrum ya na matu ra nga sai ngu ai ning re ai, tinang hpe tsawra ai manang, tinang a matu i myit tsang ya chye ai manang, Madu Yesu Hkristu hpang de e du sa wa na matu n du du hkra woi kayin na, woi karawt na, woi ahkye na, gang dun sa na, masha ni mung anhte tai ra nga ga ai, dai zawn re manang mung ra nga ga ai. Yak hkak ai lam ni gaw nga ai rai timung, ya na zawn zawn, Madu Yesu Hkristu gaw shanhte a makam masham hpe mu jang nga i, ndai wa hpe e, ndai woi sa ni a makam masham a marang e mung, shamai tsai na mahkrun lam ni mung, Madu Yesu Hkristu kaw e du ai shaloi ten hta byin wa lu nga ai, ngu hpe e, anhte mu mada lu hku re. Rai jang e, anhte ya ndai kaw e yu dat ai shaloi ten hta, Madu Yesu Hkristu gaw ya shawoi na kaga machyi masha ni hpe e, anhte yu ai ahkying ten hta e gaw i, na a kamsham myit gaw i, nang hpe shamai nu ai, nga i, law malawng gaw Madu Yesu Hkristu gaw dai zawn nga tsun chye ai. Jang gaw, ya ndai yang gaw Madu Yesu Hkristu gaw dai hta grau na lai dawn jan na me e, shi kadai re ai lam i, shi gaw kadai wa re ai lam, shi a hkum shi i, shi gaw kaning re galaw lu ai wa re ai, kaning re pa wa shi hta nga ai re ai lam hpe e, tsun ai hku rai nga. Jang gaw, myit tsun ai hte maren i, ndai masha ni hpe e, kaga masha ni sa shaloi, ya ga shaloi Madu Yesu Hkristu gaw kyu hpyi na i, sa marawn na me e myi kyaw ai wa mung, sa wa jang mung, na a kamsham myit gaw nang hpe hkye la sai i, na a kamsham myit gaw nang hpe shamai sai i, your faith has made you whole i, Madu Yesu Hkristu tsun ai. Rai timung, ya ndai wa hpe tsun ai shaloi gaw, shanhte a kamsham ai myit hpe yu mu jang, Madu Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun a ta, jang e, sha e, na a yubak dat kau ya sade ai da. Sha e, na a yubak dat kau ya se ai. Son, thy sins be forgiven thee, nga i. Na a mara hpe e dat kau ya sai, nga. Ya anhte ndai kaw e yu dat ai shaloi ahkying ten hta gaw, masha madat ai ni a matu, dai ten na i masha ni a matu gaw, Madu Yesu Hkristu na a mara hpe e dat kau ya sai, ngu na tsun dat ai ten hta, na ai ni a matu gaw, myit anhte Chyum laika kaw mung na sai i, amyu myu shanhte myit taw nga sai i. Kaning rai nga ya ndai wa gaw Karai Kasang hpe e tawt ai na tsun nga sai i. Karai Kasang hta lai na kadai mung mara dat lu na lam gaw kadai n nga. Karai Kasang chyu sha mara dat lu na pa wa nga gaw, Karai Kasang chyu sha re ngu hpe shanhte tsun taw nga ga rai nga. Shanhte dai hku dai i, dai ten na ni a kamsham ai myit mung dai hku sha rai nga. Dai re majaw gaw, dai lam dai hpe e mung Madu Yesu Hkristu mung chye ai i, re re majaw gaw, mara dat ya lu ai wa re ngu lam ndai hpe e chye na matu mung, shi gaw ndai machyi masha ndai wa hpe e, sha e, na mara hpe e dat kau ya sai, nga i tsun ai hpe anhte mu lu ai. Shaloi e, i, anhte myit yu na mai na lam gaw hpa baw ta nga jang e, shanhte woi sa wa manang ni, i, woi sa wa manang ni a matu gaw hpa baw ta, i, anhte byin shangun mayu gaw, ndai wa machyi ai masha, ndai wa rawt hkawm sa wa na hpe anhte grau ra sharawng ai, ngu yang ngu na, i, hpa majaw, Madu Yesu galaw dan ai lamik kumla ni hpe shanhte mu sai. Jang gaw, ndai wa hpe mung, ndai yupra kaw taw taw nga ndai wa hpe mung, rawt tsap sa wa lu na matu gaw, Yesu galaw ya lu ai ngu dai hpe shanhte kam ai, i. Re ai majaw gaw, shanhte myit mada ra sharawng ai gaw, ndai sha e na yubak ra dat kau ya sai ngu ai hta, i, ndai wa rawt hkawm sa wa na hpe grau ra sharawng ai wa rai nga. Dai hpe e shanhte myit mada ai, i, lamik kumla madun dan na hpe myit mada ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai hta lai dawn jan nna, sha e, na mara hpe e dat ya sai, ngu ai shaloi ten hta gaw, dai machyi ai masha wa a matu gaw, dai mahtang ra taw ai rai nga. Ya dai ni anhte Chyum laika hta e yu dat ai shaloi hkying ten hta, machyi masha ni nkau mi gaw, i, yubak a matu majaw re ngu na tsun ai lam ni, nkau mi, dai hku na Madu Yesu Hkristu n tsun ai, i. Machyi ai wa hpe shamai tsai ai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu re ai, nga i. Machyi ai masha myi kyaw ai, shangai kaw na myi kyaw ai, gade mara ta, yubak a majaw i, n re, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang dan na matu re ai, nga. Tim ya nkau mi hkan jang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw yubak a majaw re ai, nga hpe mung anhte ya ndai kaw yu dat ai shaloi hkying ten hta, hpa baw mu lu ta nga jang e, ya ndai wa gaw, i, shi gaw hkum katsing si ai, nga i, anhte Chyum laika hta yu ai shaloi, hkum katsing si ai ngu gaw, law malawng i, anhte byin chye gaw hpa baw ta jang e, shi hta e ndai stroke le i, stroke ndai bawnu kata na sai lam ni baw i, baw nna me e byin mat na kun, dai n rai yang mung i, sai ndai kaw e twi jaw piksu mu byin ai a majaw, dai shara de seng ai hkum shara hkan e sa hkra mat ai mung mai byin ai, i. Rai timung, Chyum laika ten hta gaw da, ndai gaw hpa baw a majaw mung mai byin a ta nga jang e, ndai syphilis yoga, i, kuset yoga, ndai kuset yoga, kala ta yoga ngu ga le i, ndai sexual transmitted disease ngu ai, ndai kuset yoga ana. Jang gaw anhte ndai wa gaw dinghku la re kun, n re kun, shabrang re kun, chyawm gaw anhte n chye. Rai timung, Chyum laika ten hta e, ning re hkum katsing si ai ni ngu gaw, ndai yoga ana, ndai kuset yoga ana, ndai hpe e, n si lajang ai sha tawn da reng na wa shaloi shi gaw, ayung jaw ni hkan e pyan du rai di na, ndai ning re hkum katsing si mat ai lam hte mung byin ai hku rai nga. Jang gaw, shi hku na rai timung, shi galaw shut mat wa ai mara ni, yubak mara ni mung, shi ndai shi hkum katsing si na nga taw nga ndai ni gaw, shi a matu ndai gaw, shi galaw shut mat wa ai yubak ni hta, shi galoi mung shi myit hta e shi guilt byin taw nga ai, i, mara lu dum taw ai myit mung shi nga na re ai. Dai hpe gaw, kadai hpe mung gaw shi n tsun na, i. Masha man hta e tsun shapraw na, ngai gaw ning re n kaja ai bungli ni hpe ngai galaw nna, ning re a, i, chyu set ni ndai ni hpe ngai hkam sha taw nga ngu hpe shi tsun na yang she tsun na, i. Dai hpe shi hkrai shi ka-up tawn da rai nna, shi a galaw shut ai yubak mara ni hpe shi gaw mara lu dum ai. Ya dai ni anhte ni ndai myit masa hpaji ni hpe hkaja ni hku na rai timung, masha gaw ndai guilt ngu ai, ndai guilty conscious i, ndai guilty complex ndai byin wa shaloi, ndai ni gaw hkumhkrang hta e physical appearance shinggan kaw e bai sa madun chye wa i. Anhte myit hta e grai ndai myit ana lu ai, i, anxiety lu ai zawn re baw ni nga jang mung, anxiety attack ni byin wa jang e gaw, shi gaw ndai anxiety attack ndai gaw, nalung, ndai heart attack byin ai kumla zawn zawn nan hkam sha baw ni byin wa, nkau mi i hkum ni ndai n lu shamu mat wa zawn re baw ni byin wa chye. Tsun mayu gaw, ndai zawn re, myit a, tinang a myit hta hkan ai lam ni a marang e mung, hkumhkrang hta e wa hti hkai ai zawn re baw ni mung, anhte dai ni na hpungtang hpaji hku na rai timung, anhte mu lu hku rai nga. Jang gaw, ya ndai wa gaw, shi na i ndai, shi galaw shut ai yubak mara ni, ning re a na, kuset yoga ana ni hte shi myit hta e byin ai lam ni a majaw, ning re na, hkrum hkra taw nga ai masha langai a matu gaw, shi a mara ndai ni hpe e raw dat hkrum na hpe e, hkumhkrang shamai shatsai na ngu ai shawng hta, myit a, myit kata kata kaw na tinang a hkam sha ai ndai hpe e shawng shamai shatsai na matu ra, shi hta e mara dat ya hkrum na hpe e shi ra sharawng nga, shi a yubak hpe e i dat ya sai ngu ndai hpe na la na matu, ngai hpe e mara, ngai gun nga ai mara ndai kaw na ngai hpe e raw kau ya sai ngu ndai hpe e hkam la na hpe e ra nga ai. Dai rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu mung ndai machyi ai masha wa a ana ndai gaw, npawt gaw, root i, htaw ru gaw, yubak a majaw re ngu hpe e shi mu ai, re rai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw, sha e, na a yubak mara hpe e ngai dat ya sai, nga. Ya ndai yubak mara dat dat ya ai ngu ndai gaw, shinggan hkumhkrang hta chyawm gaw anhte hpa kaga masha ni n mai mu ai. Kaga masha ni mu lu na matu mung ahtau ahta hpa n nga ai. Dai gaw kaigan shin langai mi a, i, myit hta e hkap la ra ai, hkam la ra ai lam, shi hta e mara dat hkrum sai, ngu ai ndai lam ndai hpe e, shawng shi hkap la kamsham i, dai hpe e hkam la lu na matu, ndai machyi masha wa a matu gaw, ndai gaw grau na ahkyak nga ai, ngu hpe e, mu mada majaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe e, shi hpe e, shamai tsai e, shi a ndai yubak mara hpe e, shamai tsai ya sai, ngu ndai hpe e, tsun ai lam hpe anhte mu mada lu hku re. Dai rai majaw gaw, ndai lam ndai hpe e Madu Yesu Hkristu tsun ai ahkying ten hta e, kaga masha ni mi anhte tsun sai hte maren i, kaga masha ni a matu gaw, ndai wa gaw, i, kaning ai na Karai Kasang sha mai galaw ai magam bungli ndai hpe e, Karai Kasang chyu sha mara dat ya lu ai lam ndai hpe, hpa majaw shi dai hku galaw a ta? I, Karai Kasang hpe e shi gaw, i, ndai shut sai wa, i, blasphemy ngu ai, i, ndai Karai Kasang hpe tawt lai ai, Karai Kasang hpe saw ga ai, ngu hku na, mu mada na, dai a akyu gaw, shanhte a Yuda tara hku na nga jang gaw, nlung hte kabai sat na matu rai nga. Jang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw da, dai hpe e shanhte myit hta e shi gara hku myit taw nga ai, ngu ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw shi a wenyi hta shi chye ai da, dai rai majaw gaw, i, masha langai hpe e, na a mara dat ya sai ngu gaw grau loi a kun? Dai nang, na a yup ra hpe hta na hpai hkawm sa mat wa lu ngu gaw grau loi a kun nga. Jang gaw, ndai wa a matu gaw, shi a matu shi gaw, shi a yubak mara hpe e gun tawn da ai ndai hpe e, raw dat ya sai, ngu nna, shi hpe shamai tsai ai, shi a inner i, ndai kata kaw nan hkam taw nga ai, myit kraw myit kataw kata kaw na ana ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw shawng shamai tsai kau dat sai. Shi a matu ra ai gaw, ndai hkumhkrang n shamai tsai shi laman hta i shawng hta e, myit masin a shamai tsai lam hpe e, hkam la ra sai re re majaw gaw, ya ndai hpe mung Madu Yesu Hkristu gaw shi hta e galaw lu ai atsam nga ai, galaw lu ai wa re ngu ndai hpe e madun lu na matu, e, ya ndai gaw, nang gaw na a yup ra hpe e hta na mung nang pru hkawm sa wa sanu, nga. Dai rai majaw gaw, ndai wa na mabyin hta e, kaga machyi masha ni hpe e shamai shatsai ai magam bungli zawn, na a kamsham ai myit gaw nang hpe e shamai sai, nit sai yaw nga na, tsun ai mabyin ni nga lai wa sai hte maren, ya ndai wa na mabyin hta gaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi kadai re ai lam, shi gaw Karai Kasang chyu sha mara dat ya lu ai magam bungli hpe, shi galaw lu ai, tsun lu ai, dat ya lu ai, authority shi hta nga ai lam hpe e shi madun ai hte hpawn rai na, dai tsun ai lam ndai mung, ndai hta e shi a galaw lu na power mung shi hta nga nga ai, ngu ai ndai hpe e madun lu na matu, ndai wa hpe mung rawt hkawm u, i, rawt hkawm sanu nga. N rawt hkawm dan jang mung, tsun ai ga gaw kaman sha rai na rai nga, rawt hkawm u ngu timung, i, tsun ai ga hta e shi n rawt wa jang mung, dai gaw tsun ai ga kaw gaw power n nga ga rai nga. I, rai timung, ya shi kaw e, Karai Kasang kaw na Madu Yesu Hkristu hta e shi mara dat ya lu ai wa rai nga hte maren, dai galaw lu na matu, power mung shi hta nga ai ngu lam hpe e madun na matu gaw, ndai wa mung rawt hkawm wa u, ngu na tsun ai shaloi ten hta, dai wa mung kaja wa sha rawt hkawm nna sa mat wa ai, shi a yup ra hpai na rawt hkawm mat wa ai, ngu hpe e, anhte mu lu hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni, anhte dai ni, nawku hpung kata hta anhte nga ai ni, nga lawm taw nga ai ni, ndai masha marai mali zawn ai na, anhte ni, masha langai mi a ra kadawn nga ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu hpang de shi hkum shi n du sa wa lu ai. Ya dai ni anhte i ya ndai mabyin kaw gaw, hkum katsing si ai shi physically shi gaw disability byin taw nga wa rai nga. Ya dai ni anhte ni bat shagu nawku jawng sa ai, i sa nga timung, anhte hta e wenyi lam hta anhte a disability byin taw nga ni, anhte karawt sa wa ra ai ni, lawm yang mung naw lawm taw nga na re. Dai ni mung nawku jawng shinggan kaw anhte tsawra ai ni, anhte jinghku jingyu ni, manaw manang ni, Madu Yesu Hkristu hpang de woi karawt sa wa ra na baw, anhte manaw manang ni mung naw lu yang lu na re. Anhte a madu wa ni, anhte a madu jan ni, i, rai na kun, anhte n chye ai. I, dai ni hpe e, ndai masha marai mali gaw, shanhte a kamsham ai myit hpe mu nna, Madu Yesu Hkristu gaw, ndai wa woi sa wa ndai hpe mu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi ten hta e, shamai tsai la hkrum ai, i, hkumhkrang shamai tsai la hkrum ai, wenyi shamai tsai la hkrum ai hte maren, dai ni anhte rai timung, dai zawn nna, Madu Yesu Hkristu hte jahkrum yu la lu na matu, woi sa na matu, yak hkak ai lam ni hkrum na re, i, anhte hta dingbai dingna ni hkrum na re, aten galu yang mung galu wa na re, anhte n lu tsun ai. I, ya jang nan mung mai byin ai, shata mi mung byin ai, shaning hku mung, shaning kaba hku mung rai n rai mat wa mai ai. Rai timung, ndai marai mali ndai gaw mayak mahkak lam ni nga ai rai timung, dai ni hpe e, i, shanhte ni myit n daw ai sha, n hkrum hkrum lu hkra, i, shakut nna, Madu Yesu Hkristu de hkrum lu na matu woi sa wa ai magam bungli ndai hta, dai ni anhte nawku hpung kaw e lawm taw nga sai, anhte ni langai hkrai rai timung, ning rai na, ndai lit ndai hpe e gun hpai na matu anhte ra nga ga ai. Myit galu ai lam hpe e anhte ni madun ra nga ga ai. Dai ni anhte masha ni law law gaw i, Madu hte e sa taw nga timung, hkrum taw nga timung, kaja wa nan anhte n hkrum taw nga ni mung, anhte nga taw re re majaw gaw, anhte a madun ai outwards i behavior ni amyu myu ndai lam ni gaw, htaw kata kaw na n pawt ai lam ni rai nga. Jang gaw, Madu Yesu Hkristu gaw dai majaw tsun ai, anhte a myit hpe e renew your mind nga i, galoi mung anhte a myit ai lam hpe e ningnan galaw la ra. Anhte a myit ai lam ndai gaw mungga hte bung pre ai hku na anhte galai jashai nna me e ningnan bai shatai la nna, anhte a concept ndai mi hkam la taw nga ai myit ndai ni hpe e galai kau ai lam sha n rai yang e, dai mung anhte gaw bat mi nhtoi bat mi bat hkawng hte mai galaw lu lam ni n re ai. Aten la na, ning re ai wa, kaja wa Madu hte hkrum lu na, shanhte a myit hkawn ai lam, chye na ai lam, galai shai wa lu na matu gaw, anhte ndai marai mali jahtai ndai yup ra hpai ai ni ra nga ai zawn, dai ni anhte ni mung ra nga ai, manaw manang ni ra nga ai, jinghku jingyu ni ra nga ai, nawku hpung masha ni anhte ra nga ai, anhte kashu kasha ni Madu Yesu Hkristu de hkrum wa lu na matu anhte karawt ra ai, dun ra ai, n kam ai nawku jawng n kam sa nga jang mung, woi kahkyin sa wa i, anhte ni galaw ra ai. Karai Kasang a mungga hpe n dum shami nna shanhte chye na mat wa na matu mung, anhte ni gaw karawt sa wa ra. Dai rai rai majaw gaw, dai ni anhte ni, shanhte ni a i ra ai lam ndai hpe e, Madu Yesu Hkristu de hkrum nna, hkum tsup ai lam hpe e lu la nna, healing, the power of healing ndai, Madu Yesu Hkristu a healing ndai hpe lu la wa na matu, dai ni shanhte a kamsham ai myit hpe mu jang, Madu Yesu Hkristu hpang de woi sa wa ai wa ndai wa hkye hkrang la ai, chyeju akyu ara lu la re shaloi, masha law law gaw da, Chyum laika hta tsun nna, shawng e ning re byin ai kalang mung n mu ga yu ai da, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shakawn kungdawn nna mau n ma rai nga ma ai, nga. Dai ni anhte rai timung, anhte a kamsham ai myit, anhte kamsham sai ngu na, Madu Yesu Hkristu hpe gap la kamsham sai ni anhte langai hkrai timung, dai ni anhte makau grup yin htingbu htingbyen mu ai ni, Madu Yesu Hkristu hpang de woi sa wa ra ai lam hpe mu ai shaloi ten hta, ndai marai mali lit la nna woi sa wa zawn, dai ni anhte Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na magam bungli ndai lam hta mung, anhte ni lit la nna jawm gun hpai sa wa ga, ngu na, ndai ram hte hte mi Karai Kasang a mungga hpe e karan kachyan ai hku rai sai law, chyeju kaba sai.